Fuerunt igitur anno primo, expulsis regibus consules Lucius Junius Brutus, qui maxime egrat, ut Tarquinius pelleretur, et Tarquinius Collatinus, maritus Lucretiae. Sed Tarquinio Collatino statim sub lata dignitas. Est placurat enim, ne quisquam in urbe maneret, qui Tarquinius vocaretur. Ergo, accepto omni patrimonio suo, ex urbe migravit, et loco ipsius factus est Valerius publicola consul. Commovit tamen bellum urbi Romanae rex Tarquinius, qui furat expulsus, et collectis undeque multis gentibus, ut in regnum posset restitui, dimi cavit, in prima pugna. Brutus et Aruns, Tarquinii filius, invicem se occiderunt. Romani tamen, ex ea pugna, victores recesserunt. Brutum, Romanae matronae, defensorem pudicitiae suae, quasi communem patrem, per annum luxerunt. Valerius publicola spurium, Lucretium tricipitinum collegam sibi fecit, Lucretiae patrem, quo morbo morto, iterum Horatium pulvillum collegam sibi sumsit. Ita primus annus quinque consules habuit, cum Tarquinius Collatinus urbe cessisset propter nomen, Brutus praelio perisset, Spurius Lucretius morbo mortus esset. Secundo quoque anno iterum Tarquinius, ut reciperetur in regnum, bellum Romanis intulit, auxilium ei ferente porsena Tusciae rege, et Romam paene cepit. Verum, tum quoque victus est. Tertio anno post reges exactos, Tarquinius, cum suscipi non posset in regnum, neque ei porsena, qui pacem cum Romanis fecerat, auxilium praestaret, tusculum se contulit, quae civitas non longe ab urbe est, atque ibi per quatordecim annos privatus cum uxore per senuit. Quarto anno post reges exactos, cum Sabini Romanis bellum intulissent, victi sunt, et de his est triumphatum. Quinto anno Lucius Valerius, ille Bruti collega et quartum consul, fataliter mortus est, adio pauper. Ut collatis a populo numis sumptum haburit sepulturae, quem matronae sicut Brutum annum luxerunt. Nono anno post reges exactos, cum gener Tarquinii, ad injuriam socari vindicandam, ingentem collegisset exercitum,
Nova Romae dignitas est creata, quae dictatura appellatur, maior quam consulatus. Eadem anno etiam? Magister equitum factus est, qui dictatori obsequeretur. Dictator autem Romae primus fuit Lartius. Magister equitum primus, Spurius Cassius. Sexto decimo anno, post reges exactos, seditionem populus Romae fecit, tanquam a senatu atque consulibus premeretur. Tue ipse sibi tribunos plebis, quasi proprios judices et defensores creavit. Per quos? Contra? Senatum et consules tutus esse possit. Sequenti anno, volsci, contra Romanos, bellum reparaverunt et victi acie, etiam Coriolos, civitatem quam habebant optimam, perdiderunt. Octavo decimo anno, postquam reges eiecti, erant, expulsus ex urbe Quintius Marcius, dux Romanorum, qui Coriolos caeperat, volscorum civitatem. Ad ipsos volscos contendit iratus, et auxilia contra Romanos acepit. Romanos saepe vicit, usque ad quintum miliarium urbis accessit. Oppugnaturus etiam patriam suam, legatis qui pacem petebant repudiatis. Nisi ad eum mater veturia, et uxor volumnia ex urbe venissent. Quarum fletu, et deprecatione superatus, removit exercitum. Atque hic secundus post Tarquinium fuit, qui dux contra patriam suam esset.